Sipaijala hangkorbai khopjak sutarmora amchaini tokhurung kamini Jibon Deborma thangnai salo langma ari langkha bo khoroksa 10,323 rung phwrwngnaini khoroksa adong tongjamani phiaba bini langma chomani yagulo nukhungni borokrok belai khe jwngjal o klaijakhnai koktoma nukjagui no tongo a koktoma manui kokti salo bini nukhungo thangui chubachu rwi lekha Bisramganj amchaini subjonal chairman Suron Deborma tai amchaini no Profullo Debormano Karibo Biraj Deborma Akosong. Video report Chumui TV. Hingke bobo haike rok khaikya Ani bwsa hingke kaisa 10,323 jon ajogani kaisa master khaimani boni chakiri thangmani pore hingke bo mohai wana sinta bwsano tamke porinai bihingno tamke sanapte wana sinta apte hemang sinta khaimang erpore ke bo bisna khlai atamsa ustungni ko mohai hingke nini sarai hingke tabuk busrok boy sangkhana anjra hingke 14 bosor kisa barang kha bo class rok pori to class 9 no pori to hingke tabuk norok nini sai mo je yakari thangka hingke kana ro tabu lukurok ni thani tam rok subasonang tabuk bhabishat dong ni bagai lukurok ni thani to ang subasu to nayo no hingke tai sarkar ni thani bo subasu nayo jate ad bwsano bhabishat swnamui talangnani jate bon ono rogo phone bo hamke sai thangmani bo phakari bo ma thimanu yak no ro phapti hajo muti haja sarkar ni thani subasu nangwa apti hai nang no kami hingke tam klai sino kami hingke tokrong para hanjago mer sadu para bolong ke biang bo andar klai blok hingke sorilam serilam klai na nini mungke ani mungki jorna Deborma nini sani mungke tam Jibon Deborma na sini social media ma sini ora tokhro kahini hingke suntamura ADC village playa hingke bini babu chakri khaito pani master ni 10,323 jon bisingo boni chakri payment korebo 150 erom je chawi me hengi thaka kaisa samuni te kaisa samu khainani abo extra sunan moton niya abon bagai dini hotap cha ustu khaingi thui thaka khanate redi ningnai hingke aboni bagai sengtabo otsirai bo class 9 no pori to o class 9 no pori nani bagai singo amsani takukte bukurong ang jotono no kobogo sing japar se gapti chupanani bagai bini apoti bipote bono lairi ui je sekepano borok ni moton borok nane bagai borok leader ni basari manani ak khomota sing jotono chesta mananai karon sing bono bupha tabo rombi buni seleng phana bwsana a buni seleng nani bagai sing joraragla jotto parisa jorotoi bini thabuso bini jethaso borbo kha khamjak hiaba borbo kogrojak ta bwskango sajak borok subanai tai sungbo subanai sing joto amchaini bororok sing joto no subanai hingke aboni bagai wananani krei aboni bana onno khuni bororok kono সময় পানো আপতে বিপদে যদি না থাকে খবর লাই sing subanan bagawan subani tini tam rok suba phaikena ro তিনি tam subanai sing kun subai meya tanya ekmatro tam subana tongsa kisisa mairung phano hঠাৎ saba mairung kisa tubi phekya osungno hingke haibana sing buskangni bagai sing nahri dong norok bo mothaningai oro tini bang suba phaikya motha to tamoni sanai sing motha ka to tabuk tipra motha khai tongo haibana sin naharmung alada sini sakni bagi sing naharia sing dopkhani bagi naharo srai karon onekta tongo tipra motha himai maharajani bumung phalai gonang khanani bagai kebo tongo batamanani bagai abai tongo phiaba o jaga leader de masamangni phainero borok sakni bagai haji sakni bagai hingke sini babani সম্পত্তি tongo kanisa koningi abo bai sing bosoni mai khota sau tamkhe sini dofa kelek tongmani dofa siseng tongmani abono sisarana bagai se singtabo tipra motha maharaja boggarani bisingti sing himai tong